surat Nupang Bagerna jadi yang naon Qaf. Surat Qaf surat ke-50 ayat 16, 17, 18, 19, bolehlah 4 ayat. Saya sekali, semuanya sekali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yuk. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hamlil warid. Yatalaqqal multalaqqiyani anil yamini wa anis simal qaid ma yanfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wajaat sakaratul maut bil haqq dzalika ma kunta minhu tahid. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk, dan sungguh kami telah menciptakan manusia dan mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya, dan kami lebih dekat kepadanya daripada ulat lehernya. Ingatlah ketika dua malaikat mencatat perbuatannya, yang satu duduk di sebelah kanan, yang lainnya duduk di sebelah kiri. Tidak ada satu kata pun yang diucapkannya, tidak ada satu kata pun yang diucapkan manusia, melainkan ada di sisinya malaikat pengawas yang selalu siap mencatat. Dan datanglah sakaratul maut dengan sebenar-benarnya. Itulah dahulu yang hendak kamu hindari. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Salamatul insan wa hifdil lisan. Selamatnya seorang itu disebabkan dia berkemampuan menjaga titipan Allah yang bernama lisan. Tema kita sore hari ini insyaallah terkait dengan itu. Hati-hati dengan kata-kata. Ketika kita berkata-kata, hati-hati kata-kata kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukrulillah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ayat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udzu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yahsha
wa min nafsin la tasba wa min du'ain la yustajab laha. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bersyukur dengan waktu yang terus melaju mendekati titik akhir yang namanya maut. Bersyukur atas nikmat umur, kita belum dikubur. Jangan kufur, termasuk kata-kata. Nanti menyesalnya di akhir. Bersyukur atas nikmat detik yang terus bergulir, masa yang terus berjalan cepat menuju kesudahan. Kullu ajalli musamma, apapun ada expire dan kadaluarsanya. Manfaatkan kuota sisa usia untuk beribadah dan hanya untuk beribadah kepada Allah. Karena dengannya kita diciptakan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya. Tidak aku ciptakan jin dan jun manusia Junaidi kecuali untuk walaqad khalaqnal insan. Di sini juga sama. Sungguh taukid, walaqad sungguh khalaqnal insan, aku ciptakan manusia. Sifat manusia itu kata Nabi, innal insan mahalil khata' wa nisyan. Sesungguhnya manusia punya karakter bawaannya pembuat kesalahan. Jadi bukan manusia yang tidak pernah berbuat salah mah. Jadi sempurnanya manusia teh karena pernah berbuat salah. Maka dimanfaatkan oleh iklan deterjen, berani kotor itu baik. Ya hadisnya tak lain ngampromokeun lain endorse. Nabi bersabda, kullu ibnu Adam khata'un, dikaitkan dengan hadis yang tadi, innal insana mahalil khata' wa nisyan, disambungkan dengan hadis ieu, kullu ibnu Adam khata'un, sesungguhnya manusia itu pembuat kesalahan dan pelupa. Dan Nabi menguatkan, sesungguhnya anak Adam itu adalah pembuat kesalahan. Di riwayat yang lain, khata'un, tapi masih dihargai baik. Wa khairul khata'in, dan sebaik-baiknya pembuat kesalahan at-tawwabun, mereka yang bertaubat. Kaitkan dengan ayat innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Menjadi doa habis wudu, Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Wujud taubat yang paling aplikatif dan ringan dan nyata, walaupun berat kalau tidak ada iman, tiris wudu teh. Tapi itu mengkifarati hal-hal yang akan kita sesali di akhirat. Maka Nabi nggak pernah marah, jarang lah. Tapi ketika ada sahabat wudunya nggak rata, Nabi ikhmarat ainahu, merah matanya. Wailul lil aqab minan nar, celaka kamu ketika ada satu bagian wudu atau ada percik air kencing, di riwayat yang lain itu tidak terperhatikan. Jadi asup neraka mah ku hal anu leutik, kabeurean mah tara ku cucuk munding tapi ku tulang beda nya. Aya jelema ileg-ilegan kabeurean mik, aya nu karaokean calawak teuing. Jadi semua ada perhitungannya. Misqala darratin khair atau misqala darratin syarr. Wa may ya'mal misqala darratin syarra yarah wa may ya'mal misqala darratin khairan yarah. Choice. Mau dipilih menjadi pendusta, pembantah, pembangkang yang suka memprotes, atau menjadi manusia yang taat. Seperti bab jodoh kemarin, cinta ditolak, Allah bertindak. Jodoh mah sudah ada di Lauhil Mahfuz, siapa yang jadi rezeki kita dari jodoh kita. Terserah caranya mau halal atau haram. Yang Allah minta halal dong. Dah haramnya jelas baliknya ke neraka. Maka ingin menjadi manusia yang paling beribadah, kata Nabi, ittaqu maharima takun abadan nas. Teorinya mah sangat gampang. Ingin jadi manusia paling beribadah, tong riweuh, ittaqu maharima, tinggalkan yang haram-haram. Takun abadan nas, kau akan Allah jadikan sebagai orang yang paling beribadah kepada Allah. Ingin menjadi orang yang paling kaya, satu paket hadis, kun qani'an takun agnan nas,
cukupkan dengan apa yang ada, karena yang ada itu cukup. Nu jadi riweuh mah keinginan bukan kebutuhan. Semoga pemajikan hiji yang dua jadi riweuh. Riweuh na teh nu hayangeun. Aya nu hayangeun ge riweuh. Kudu bebeja. Bebeja dicakar. Jadi yang Allah penuhi itu kebutuhan, maka harus kebut ke Tuhan, kebut Tuhan. Mantak urang nih, aduh bahaya nih, nanti tema membelakangan. Ini mendasarinya yang susah. Orang itu cenderung ibadah butuh ibadah ya teh. Naon bedana Ustad? Ngamakmurkeun masjid, makmur di masjid ya teh. Mun ngamakmurkeun masjid juga kieu salat, ngaji, beres kegiatan balik. Aya nu makmur di masjid karena kosan mahal ngilu sare. Ngilu ngecas, punten aya nu kareretnya. Ngilu ngilu pipis, karena mau di toilet umum mayar kan. Selalu hati-hati, setipis kulit ari. Ibadah butuh ibadah ya teh bro. Mun ibadah butuh can menang jodoh deket jeung Allah. Geus dibere jodoh jauh jeung Allah. Keur sangsara deket jeung Allah. Jiga salabah. Geus dibere harta jadi penguji berikutnya jauh jeung Allah. Maka terbagi nanti 4 kelompok manusia di akhirat. Aya nu senang di dunia tapi sangsara di akhirat. Aya nu senang di akhirat walau dia sengsara di dunia. Aya nu parah sengsara di dunia, sengsara di akhirat. Tukang beca nu teu daek ibadah. Nu tara kabita ku jumaahan, tara kabita ku kajian. Emang mah kieu we istiqomah cenah. Yang kita rangkai, kita bingkai dengan kegiatan rutin dan sederhana ini suganwe ilmu nambahan Robbi jidni ilman warjukni pahman, pemahaman diberikan rezeki pemahaman. Jadi paham, oh nu dibaca yang dulu jadi teori teh bukan hanya lip service, hiasan bibir, decoration only, jadi dekorasi bibir we supaya gaya gitu ngomongkan agama teh, bukan itu. Makanya di surat Qaf tadi berat, setiap perkataanmu kan temanya teh apa? Mentransfer dosa via lisannya. Nanti ada ayat kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Besar murka Allah gawena teh ngomong, ini berat jadi ustaz teh karena mulutnya lebih dekat ke telinganya. Hanya wudu dulu. Main ngomongna teu bohong. Janji teu ingkar, dititipan teu hianat. Lalu ada ayat lagi di Al-Baqarah, at-ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatslunal kitab afala ta'qilun. Teori Quran mah muruluk. Ngaburusut. Asbabun nuzul, asbabul taraja, asbabul kurunyung kabeh. Apa sejarah Quran, tapi tidak terlihat aplikasinya. Ini ayatul munafiki, tanda orang munafik. Salah satunya kaitan dengan lisan. Idza hadasa kadaba. Apabila dia berbicara dusta. Fawailul lil mukazzibin. Celaka orang-orang pendusta. Maka teori iman saya munculkan. Apa iman non? Tasdikun biqalbi kata Nabi. Membenarkan dengan hati, da teu kabeh jelema bisa ngomong, kan aya yang gagu, bisu, ya stroke, teu bisa ngomong teu jelas. Tasdikun biqalbi, iqrarun bilisan, wa amalun bil arkan. Ini harus terkoneksi, terkolerasi secara signifikan. Aya jelema ngabenerkeun ku hate tapi teu ngomong, jika Abu Thalib pamannya Nabi walaupun keponakannya Nabi diolo di kukumaha ge hatena mah ngabenerkeun Muhammad teh bener, buktinya memberikan dukungan. Sok mun aya nu ngaganggu mah di Jazirah Arab ku emang ditambul teu disanguan. Ngan mang mah moal ngilu, da mang mah tokoh masyarakat, sok weh bisi nganu ngaganggu mah sok. Hatinya membenarkan. Seperti Abu Jahal, Abu Lahab, mun Nabi keun ngaji di pipir masjid teh nyumput, nepi ka diadu bujur. Aya hadisna. Yang sirikeun wae. Ai banget nanying hareup ati mungkir, tapi satu ketika Nabi baca Quran, mereka sunyi senyap, diam-diam memperhatikan Nabi karuas. Nah, di dia bro, mana kenaon di dia? Benernya Muhammad teh mun diperhatikan mah, tapi kan egosentrisnya. Artinya ada beberapa kelompok manusia hatinya membenarkan, tapi gengsi rek ngucapkeun. Ini masalah. Berarti dia apa?
fasik. Fasik itu lempeng tapi bengkok. Karena tidak didukung dengan mulut. Maka seorang sah dan tidaknya tuh ketika dia non muslim masuk Islam kan harus musyahadah, bersahadat. Tasdikun biqalbi, iqrarun bilisan, proklamasi. Nah, dulu orang udah ngesahadat. Nu paling berat wa amalun bil arkan, mengamalkan dengan perbuatan, ngong adan beretak bukti iman. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walaupun dijawabnya dengan hati. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, walaupun dijawabnya dengan hati. Hayya 'alas shalah, naon jawabannya? Insyaallah. Buktina rame di ditu daripada di dia. Eta nu jadi masalah mentransfer dosa via lisan teh. Cicing nawae jadi dosa. Jadi harus tahu proporsionalisme di mana saat menempatkan kata-kata dan berkata-kata. Iraha urang kudu ngomong teh ya iraha. Maka dina salat ayat takbiratul ihram. Takbir yang mengharamkan sesuatu yang asalnya boleh. Catat, takbiratul ihram itu biar nambahan ilmuna. Takbir yang mengharamkan sesuatu yang asalnya boleh. Sameme sholat menang ngobrol tuh. Mana sholat di mana? Sameme sholat mah menang. Biasa ngobrol lah. Mana sholat di mana bro? Di masjid ah. Orang mah di musola. Sok. Orang nggak dia. Kamu ngesolat seakrab kumaha. Orang ngesolat buat orang ngaliwat. Bro, antapkeun weh lain judes. Orang keur urusan yang Allah. Aing ngajawab salam wajib. Tapi sorry ngesolat mah teu jadi wajib. Allahu akbar. Assalamualaikum. Allahumma ba'in baini wa. Assalamualaikum wa baina hataya kama ba'da baina masriki wa maghrib. Assalamualaikum. Bisa teu teu ngaganggu. Urang keur salat. Kan teu kitu oge kan? Semua paham, apalagi yang ngomongnya itu tahu kita lagi salat, pasti dia berhenti. Tajro takbiratul ihram teh. Takbir yang mengharamkan yang asalnya boleh. Kalau dalam haji ada ihram, dalam umrah ada ihram. Kalau dalam saum imsak yang memberhentikan, yang asalnya boleh. Talamun masalah lisan itu bisa berhenti dari berkata-kata tidak jelas, tidak signifikan, tidak jelas tujuan. Perbanyak sholat saja. Afdhalu dzikri as-shalah. Sebaik-baiknya dzikir adalah sholat. Karena nu dipakai ngambek, nu dipakai ngomongkeun batur, nu dipakai muji diri, nu dipakai ngagorengkeun batur, nu dipakai gibah, fitnah, dengki, itu lidah yang tak bertulang. Hati tidak bertulang, lidah pun tidak bertulang. Tapi berapa juta manusia yang patah hati dan keseleo lidah gara-gara ucapan. Kemarin guru kita ya kaca letot, tapi tidak masalah. Cik saya mah selalu kasar di beliau. Masalah traveler ya dan cewek gaul ya, saya lebih ekstrim. Dawat lebih ekstrim tau. Saya teh era jadi ustad teh dacan balik kalakuan teh. Tingali omongan namanya teh balik. Ustad macam apa? Masa ustad pakai topi? Bae udah dibere atunya. Si eta mah mereh teu ngehaternya. Nya aya we nu nahdir malah. Nya tahdir mah lawannya ku dahdir lah. Dari setan mah geus moal ngagoda saya. Lain saya juga Umar bin Khattab. Karena keimanan yang hebat sampai Nabi mengatakan, hebat kamu Umar, cek Rasulullah. Apa hebatnya ya Rasulullah? Aku lihat ada setan sebelah sini, tapi melihat engkau muncul setan lari terbirit-birit. Sarua aja nggak usah Evi. Setan ningali orang lompat. Naon? Setan mah tukur digoda, nya tadi digoda ke hidang sih. Ternyata bedana orang yang Umar teh. Kan beda orang yang setan mah. Setan dalam satu hadis kalau mendengar adzan dia terpontang-panting lari. Tapi lamun geus adzan balik deui setan. Balik deui ke masjid. Rek naon? Rek ngagoda nu salat, maka sawwu sufufakum. Luruskan dan rapatkan. Kenapa harus lurus dan rapat? Lurus,
rapat dalam sholat akan lurus di luar sholat, akan rapat di luar sholat. Kalau umat Islam sekarang terpecah belah, membelah diri jika amuba, lanu jomlo amuba tah, membelah diri. Itu multiplier efek, impact dari sholat itu. Mantak dicek sholatnya. Umar mah ku pedang, mun teu bisa lurus ku bibir ku pedang. Walaupun bibir lebih tajam daripada pedang. Umar mau ngimaman samurena keluar. Rek ku bibir ku ya sing balik, mun urang teu wani. Ku daek salat nangis alhamdulillah. Heuk digalakan gitu. Aing mah mending teu salat. Kan belikan Islam Indonesia mah. Mata karek aya Islam Nusantara ge. Kayak aya Islam Jumbrung. Islam Cilengkrang, heuh. Antepkeun liut. Ya. Jadi kedisiplinan itu nanti ada ayat kalau mau membenahi amal dari kata-kata dulu. Maka akhlak adalah sikap spontan. Akhlak adalah sikap spontan. Hayangnya akhlak jelema reurewas Geblak mun kaluarna kancing coplok berarti eusiana kancing coplok. Mun teu jaligeuh ejegewel. Berarti nu nahatena teh ejegewel. Bu-ibu latah tah. Sok gareuleuh teh make high heel, lempang juga model. Terus dijalikeun di nu hajat tincak canggang cau, nu kaluarna ai kerudungna mah syar'i, nu kaluarna naon? Kanjut atas cenah. Naon cenah teh? Lain diasakan atuh teh. Ieu ayatna ieu. Disanggana heureuy ieu ayatna ati-ati syakaratul maut, melihat amal terakhirmu. Mentransfer dosa lewat lisan, maka ngaji supaya asupannya teh iman, ilmu. Yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajah. Anu ngaji mah tijalikeun ge ngeunaheun innalillah. Ningali nu geulis masyaallah. Nu geulis ningali urang astagfirullah. Nya tergantung lah. Hati-hati. Maka kembali iman, tasdikun biqalbi, iqrarun bilisan wa amalun bil arkan. Takbir, lagu ikhram, takbir yang mengharamkan sesuatu yang asalnya boleh. Ini agak sedikit dibawa kemana dulu ya, biar simbolkannya sendiri. Tiiran dong koneng gede, pikiran dong segala gede. Minimal ada asupan dulu. Karena berat mentransfer dosa lewat lisan, nyeri awak mentengah bohong teh orang mah. Nalarsis kabehnya status nanti ngali. Dan tadi saya kolerasi dengan surat Yasin, al-yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna. Sekarang yang ngomong bukan lisan lagi, tangan pun ikut bicara. Tanda tangan, karya tangan, chatting make naon. Walaupun Google menyediakan voice Google. Tapi kan mun urang teh bentes, urang neangan Isyana Sarasvati dijawab ku Google sesuai banget cenah. Nyambung, tapi menggolengan nyambung. Apa pesannya? Semua diminta pertanggungjawaban. Akan datang hari mulut dikunci, kata tak ada lagi. Akan tiba masa tak ada suara dari mulut kita, berkata tangan kita. Tapi kita kerucutkan tentang tema mentransfer dosa lewat lisan. Lisan adalah sepotong daging yang dipenjarakan oleh jeruji yang namanya gigi. Singgasananya adalah rahang. Kenapa di jeruji pakai gigi? Meh teu sembarangan. Ngomong teh capek heula, gayem heula, ulah asal beledug, kasar, menyakiti. Gara-gara ucapan berapa manusia yang lari ke meja hijau dengan perbuatan tidak mengenakan. Sekarang Siti Badriah lagi dipersoalkan oleh Syahrini karena Syantik itu punya Syahrini. Ayah nya si Bowo juga kena perciknya. Lisan dengan dirimu Iqbal. Make naon? Saya teh jelema komodo. Dan psikologi kesehatan di bidang ilmu tertentu kan ini ilmiah, kajian ilmiah. Dokter, beberapa dokter ahli ngecek penyakit itu
pasien suka disuruh menjulurkan lidah. Di dia sumber penyakit mah ada disebut produk nama. Jadi disemprot oleh teh bionaon biospray. Di akhirnya disebutnya. Beda teh dagang atau menang dagang. Ngan saya pernah berobat dengan tina lidah nu dibidikna. Apalagi dengan urusan tauhid. Maka Abu Thalib pamannya Nabi sampai masuk neraka gara-gara mendiamkan lidahnya. Mengucapkan saha di sebuah negara antah barantah punya kisah ada seorang orang tua yang sukses dengan karirnya. Indungna diplomat, bapaknya menteri, budakna ngan hiji-hiji na lalaki sagala kahayangna pangmelikeun kamar sarena we segede masjid ieu all facility sagala gima ya. Ujung-ujungnya anak itu dimanfaatkan teman-temannya dan jadi bandar narkoba sampai dijatuhi hukuman mati. Singkat cerita, ketika divonis hukuman mati oleh pihak kehakiman di sana, apa permintaanmu terakhir? Mun urang rek dihukum mati, ditawaran permintaan terakhir hayang bebas. Tapi dia ngomongnya gini, pertemukan aku dengan ayah dan ibuku sebelum aku dieksekusi besok hari. Datangkanlah dua tokoh ini, menangislah karena dindendeg ya ke anak meureun. Apa yang akan kamu lakukan? Apa yang akan kamu minta kepada orang tuamu sebelum kamu dieksekusi? Saya minta ayah dan bunda menjulurkan lidah. Sekarang ngeleo dua anak kolotna diguntingan serak-serak. Nambah kasus bae we desukan dibunuh, dieksekusi. Tapi tanya dong alasan, kenapa kau menggunting lidah kedua orang tuamu? Karena mereka tidak pernah mengingatkan aku tentang kebaikan, sehingga aku jadi seperti ini. Cicing nawai masalah ya. Apalagi ngomong, maka biar diam dan ngomongnya tidak bermasalah, maka agama letah teh. Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani la tuharrik bihi lisanaka litajala bih. Entong rurusuhan mun ngomong teh ka mana tuh kalem we dalin refer urang mah ya. Kalem ngomong teh tenang, tong rusuh ancad laer mencekolot baheula mah sing ngentep seureuk. Maka aya Fikom, Fakultas Ilmu Komunikasi, sok sakolakeun ta letah teh. Ya. Ibu-ibu, sekolahin tuh lidah. Kalau pakai kosmetik jangan dipakai semuanya di wajah, minum sebagian biar cantiknya dari dalam. Kan saya stalking. Hati-hati jangan terjebak mentransfer dosa pria lisan. Ayah zaman Nabi istri rajin tahajud, rajin duha, rajin sedekah, aktivis kajian, majelis Rasulullah. Tapi cek Rasulullah, hiya ahlin nar. Kenapa Rasulullah aktivis, tahajudna, qiyamna, sedekahna, bla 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 bla, semua tahu itu. Tapi berapa orang yang tersakiti gara-gara lisan dia yang nyir-nyir terhadap temannya yang belum berhijrah? Kan lo banyak. Gerakan pun jadi persoalan. Saya caption kemarin tuh tentang hati-hati, ada satu ayat, ilmu itu terbagi 3. Satu, ketika orang mengenal ilmu biasanya reaksinya teh langsung so tahu, sombong, haram kabeh haram. Haram mana haram boh? Salat narakas ya. Pernah mendapatkan karakter seperti ini? Haram kabeh haram, pokoknya dia mengenal ilmunya letterlek haram haram. Kayaknya bro, naon dia? Pokoknya haram lah cek guru orang. Sampai embung naik angkot, dari angkot loba awewe. Jadi lempang. Pertanyaannya, ai agama nita haripu nita senang. Cika tu mikil, tong rurusuhan la tuharrik bihi, jangan tergesa-gesa Muhammad. Ketika engkau menerima wahyu dari Jibril, perhatikan dengan seksama kemana ieu arah kata-kata teh teh.
Kemana arah kata-kata teh ya teh? Maka ta'ud dulu kalau mau ngaji teh ta'ud lah. Bising tergesa-gesa nyimpulkan padahal salah. Itu angka genep angka salapan. Negdeg angka genep. Ningali nanti belah ditu. Bro, itu mah angka salapan. Jadi dari sudut pandang yang seimbang. Maka ada teori usul fikih, maqasidul labdi ala niyatil lafid. Maksud satu lafad itu tergantung yang melafadkannya. Paham? Oke. Ini masalah tauhid asma wa sifat. Saya lagi belajar tidak menyatakan kalimat Tuhan. Karena ilmu bertambah. Tuhan, mendiwirikan Tuhan, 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 tuh. Jadi hantu. Tidak naon lah. Tapi saya sedikit wacanakan, ini masalah mentransfer dosa lewat lisan. Mun ngomong salah niat, salah efek. Tuhan yang dimaksud Allah. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain. Tapi ada di beberapa buku mentafsirkan Tuhan yang ada, tapi diganti ku ilah, ku rabbun, tergantung apa yang dibaca dari tafsir aslinya. Apa bedanya Tuhan sama ilah? Ini beda tuh. Tuhan mah ku teh, ilah mah ku i. Kieu. Tadi surat Ar-Rahman ya. Ar-Rahman, alif lam ra ha mim nun. Berapa huruf? Alif lam ra ha mim nun. 6. Ar-Rahman, satu huruf 10 kebaikan. Allah, itu kan dari huruf-huruf Arab, Quran. Tuhan, mau orang nyebut Tuhan menang pahala tuh sepakat. Mau orang nyebut pangeran, lamun orang nyebut Gusti. Nah, di Al-Baqarah ini masalah lisan dulu ya, karena mentransfer dosa itu anu ngomongkeun batur gibah mah semua udah tahu hukumnya. Ya nyaruakeun Allah. Masalah tauhid itu terbagi 3 yang baru saya temukan dari Fathul Majid. Ada asma wa sifat, ini yang jarang dibahas. Ada rububiyah, ada uluhiyah, ada mulkiyah. Masalah kerajaan nanti. Raja yang sesungguhnya teh saha? Raja di atas raja. Ayatnya masih di Quran surat Al-Baqarah, surat Kursi. Allah waliyul ladzina amanu. Jadi saya mah naik presiden siaha wae teu ngaruh. Karena yang menaikkan dan menurunkan harga mah lain si eta. Tapi Allah Subhanahu wa taala, tak rek bensin 1 juta saliter ge kalem we saya mah. Nu penting aya duit. Aya rezeki ti saha? Bensin murah, tapi barangna eueuh, duitna eueuh ripuh. Jadi stres, duit loba apa butuh? Saya memahami tafsir Allah waliyul ladzina amanu. Allah teh presidenna jama-jama nu iman. Mantak imam sholat, siapapun itu, dia imam negara. Karena saya nggak berani jamin apakah pemimpin negara bisa mengimami sholat. Sakapung mah masbuk sholat nage. Oh iya tipis kulit arinya. Maka yang jadi presiden mah dia jadi imam karena imam sholat imam negara. Kembali ke tauhid, asma wa sifat. Ari asmaul husna naon? Nama-nama tah yang tertulis. Nama Allah teh loba. Dan Allah punya namanya sendiri secara independen, laisa kamislihi sayun. Nah, jadi ai pangeran kaasup asmaul husna teh. Gusti tukang roti, dagang roti, make beca, rotiu, ngoboseh ngebut, pek teh anu lagi jelek, Gustiu. Kan ada kembali. Saya mulai heueuhnya kudu apik hirup teh, termasuk ngomong. Seperti mempersoalkan sesuatu yang tidak harus dipersoalkan, tapi persoalannya adalah mayalfidu, ada yang menjagamu setiap kamu bersikap, berkata-kata, berkeyakinan, yaitu raqibun atidun tadi. Nah mau dicatat gitu. Nu laleutik we lami teu kabeureyan. Aya nyebut Ar-Rahman menang pahala teu? Ar-Rahim, Asy-Syakur,
Nah, Al-Jalil menyebut Gusti Tuhan, pangeran. Nah, dina Al-Baqarah aya kalimat fala taj'alu lillahi andadan. Jangan kau menciptakan, mengadakan ilah-ilah bagi Allah, termasuk namanya tandingan-tandingan. Tandingan teh pesaing-pesaing. Lamun Allah Gusti berarti aya saingana Gusti Ngurah Rai, Gusti Randa nya. Jika heureuy nya lamun Allah pangeran, aya pangeran di Ponorogo, aya pangeran Tengkucik di Tiro, pahlawan nasional, aya cadas pangeran. Pek rek nyingseurikeun mah. Bener tuh saya ngomong. Mun teu bener kepret. Da bohonganna temana tuh berat. Makanya nggak bakalan kuat, biar aku aja. Berat temanya. Mentransfer dosa lewat masalah tauhid ka Allah wae jelema mah geus teu sopan atuh. Geus ganti matak dalam etika berdoa kan ngomongnya. Maka Nabi berlindung, Allahumma inni a'udzubika min nafsil la tasba wa min qalbil la yahsya wa min ilmi la yanfa. Ada hati yang tidak khusyuk itu disebabkan informasi yang tidak jelas, ilmu yang tidak bermanfaat. Beda ya ketika ke Arab itu, ternyata bahasa Arab yang diberlakukan sehari-hari itu bahasa Arab keseharian jika bahasa gaul di urang. Justru nu bentes bahasa Arab mah orang Bandung, karena mereka bener-bener pakai nahwiyah, pakai sorop ngomongna. Mantak nu paling simpel ngomong di Arab mah geus bahasa Al-Qur'an. Itu lebih dihargai daripada so Arab. Kaifa haluk resmina kan gitu, apa kabar? Di itu mah kif halk. Cai teu kaharti. Geus we, qul huwallahu ahad, dijawabna bentes. Allahus samad. Nyambung. Kan di urang ge enggak begitu kali. Asalna kan gitu, enggak begitu careless. Ke orang Indonesia mah eta teh gaul. Nah di Arab ge geus ruksak. Maka ada satu ayat tentang bahasa. Inna anzalna Qur'anan Arabiyyan. Sungguhnya aku turunkan Quran dengan bahasa Arab. Anu nanya seseleket, Ustaz kunaon cenah Nabi Muhammad diturunkeunna di Arab? Jawabannya kurang dibalik nanya, mun diturunkan di Cikadut mana bakal nanya kunaon Nabi diturunkan di Cikadut. Jadi teu kudu dijawab, geus antepkeun. Kunaon Quran make bahasa Arab? Yang geus ti Allahna we. Kayang Allah geus selesai. Lain pedah nabina diturunkan di Arab. Qadarullah we. Tapi ada ayatnya supaya kamu berpikir bahwa itu bahasa Allah. Konon katanya di surga nanti juga bahasa Arab. Karunya untuk barisa bahasa Arab. Kalem kan encan gak ditunau ge. Nya kumaha Allah we. Nya. Kembali awas. Mentransfer dosa lewat lisan ka Allah na wae geus teu saropan aya mah komo ka jelema. Ngaran Hasan, ngaran Ibrahim, ngaran Lukman, aralus dibere ngaran gokolot mah kan praktekna di jalan. Di mana anjing? Si monyet. Karena garanti ngaran sorangan tanpa merasa berdosa. Dosa tuh dina etika Islam ketika kita menghina orang tua teman kita itu sama dengan menghina orang tua kita sendiri, karena automatically dia akan menghina bapak kita. Maka ngahina Tuhan yang lain selain Allah pun yang mereka akui itu Tuhannya tidak boleh dalam Islam. Misalnya ngahina naon lah aya lagu geuningan ngahina Tuhan agama. Saya kurang tertariknya ke saya tukang heureuy karena udah wilayah sara ini. Siga nu ngabela agama padahal keur ngahina agama. Kenapa? Mereka akan menghina Tuhan kita. Orang Islam dipakai heureuy. Kuno tersebut enggak Islam mah. Tuh orang Islam mah neangan Allahna sapoe 5 kali. Tapi teu kapanggih. Buktina nongtung, nongeng. Ruku, sujud, nongtung, nongeng. Tungtuna teu kapanggih wae Allahna teh ningali ka katuhu eueuh, ningali ka kenca eueuh, tungtuna eraun ngusap beungeut. Kan penghinaan sebetulnya. Entak salat disebutna Allah.
Ini yang harus di counter dengan ketauhidan yang benar. Tong ningali cangkangna, geuleuh ningali si Epi mah berminyak, ya, can mandi. Tapi undur makola wala tandur mankola. Maka dibaca tadi ayatnya, kholak walakad kholaknal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsih yuwaswisu tuwaswisu bisik-bisik kul-kulu ya'malu ala syakilatih nu kaluar teh tina bisikan jiga kumaha. Ilmu itu bisikan. Maka berdoa, Allahumma as'aluka ilman nafi'an. Lalu Nabi berlindung, aku berlindung dari ilmu yang tidak bermanfaat. Tapi di sisi lain Nabi memohon ilmu yang bermanfaat. Informasi itu mengganggu sekali. Sok tes di imah. Pareman Quran antepkeun budak cenanya on YouTube. Nu dominan mun anak saya nu bungsu baby sik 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 baby sik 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 baby sik. Nepi kan ningali beungeut nage, beungeut ayahna baby sik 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 sik. Curang teh neng ieu budak di Paraban naon ceulina. Kamari aya buuk dua, jadi suara buuk. Hati-hati telinga. Lapatnya aja lapat Allah. Maka orang tuli biasanya dia bisu. Ujungnya ada sekelompok manusia yang masuk surga, masuk neraka maaf, tapi dingin. Mereka orang-orang tuli. Jadi mau yang asup neraka tiis, sok taro rek teh ayeuna. Nyarek narima informasi kumaha tuh. Nah, persoalannya adalah dua telinga ini yang berpengaruh ke otak yang kemudian nanti ditransfer ke lisan. Maka tergantung isian. Maka hati-hati, kata-kata teh membentuk karakter. Pemikiran membentuk kata-kata. Kata-kata membentuk karakter, karakter membentuk kebiasaan, kebiasaan membentuk nasib. Kan tukang roti maotna keur dagang roti. Roti suuk, roti kadet, roti keju, roti nanas, roti pisang, roti. Bakina nampuyak aya 3 tingkatna. Mentas jalan teu culang cileung da kahalangan ku baki. Jebret katabrak elep. Lakin mau takum la ilaha illallah talkinkeun mun aya nu sakarat hareupeun maneh teh la ilaha illallah. Kumaha ngajawabna? Kantun roti keju cenah. Maka jadikan lisanmu itu baik di akhir. Baik di akhir artinya luas. Mun urang maot aya nyebut kehadiran urang keneh teh. Kan menyebut Ibrahim masih disebut enggak? Tiap salat Muhammad masih disebut nggak? Disebut kejelekannya, disebut kebaikannya. Tahu orang teh bakal disebut ku jelema mun urang semaut kebaikan orang, minimal baik kata-katanya. Maka ihfad lisanaka, jagalah lisanmu. Kalau agim kan jagalah hati, nah ini temanya jagalah lisan. Karena hati itu tergambar di lisan. Nu bener hatena mah moal ngaheter. Nu anyar ilmu nama tetengar, beledak. Nanti step kedua ketika dia istiqomah mencari ilmu akan ketemu dengan istilah tawadu. Nggak perlu menghakimi orang karena ilmu yang saya cari untuk saya lakukan. Jadi mau alergi ningali nu riweuh itu ya teh tawadu. Nu katilu mah semakin ilmunya banyak semakin merunduk, semakin tidak tahu apa-apa. Imam Al-Bukhari rahimahullah, dia tuh orang Bukhara, Uni Soviet. Tapi usia berapa tahun sudah tahfidz Quran 30 juz karena ibu bapaknya ahli Quran. Kurang yang boga ahli Quran, nung bapana ahli karaokean nyambung teu. Bertepuk sebelah tangan. Kenapa Imam Bukhari komelut? Di atas rata-rata. Beliau sekolah nyari hadis nate berbulan-bulan untuk satu riwayat hadis. Saya baca biografinya sebagian, belum semua. Untuk mencapai disertasinya, kenapa kitab Imam Bukhari menurut satu penelitian itu dinobatkan sebagai kitab tersahih kedua setelah Al-Quran, saking validitasnya kuat. Jadi Bukhari, Muslim, dua-duanya seriwayat, muttafaqun alaih, kuat. Jadi di Bukhari ayat, di Muslim ayat. Jadi Bukhari itu pengumpul hadis.
tapi tidak semua hadis nu sahih we hungkul. Sanad itu perjalanannya macam-macam. Nanti penting ini meningkatkan dari hijrah itu jadi tarbiyah. Saya punya guru namanya Ustaz Imam, jadi mau ngagambarkeun satu hadis teh henteu an Abi Hurairah, henteu tidinya langsung. Tapi tinu siapa yang meriwayatkan pertama hadis ini? Hadatsana, aku terima dari si anu. Itu bisa puluhan orang, maka ada kitab namanya Tahdzibul Kamal fi Asma'ir Rijal. Kitabnya tebal-tebal dan panjang. Kalau ke rumah ustaz-ustaz itu ada kitab gundul, Arab gundul. Saya bukan kurang suka. Saya tuh pede nyabak kitab yang Arab gundul karena nu jabrik wae saya dijenggut. Kita butuh haroti, kita butuh teka harti. Nah saya ngaji nahwiyana, tapi saya belajar terus belajar. Jadi ada kitab Ar-Rijal namanya, Tahdzibul Kamal fi Asma'ir Rijal. Jadi nama-nama perawi hadis. Mata tong sok ngahina ilmu. Ustaz kunaon baregang, sarena iraha, balik ngaji, maneh mah kan dalahar alulin. Urang mah dengan referensi balik ka imah. Teu langsung sare nambahan ilmu. Oh, iya fakta sejarah teh. Bukhari teh pencari ilmu yang sejati. Singkat cerita, Imam Bukhari itu ditanya oleh 10 guru syekh tentang ilmu dan keilmuan hadis, mustalah hadis, tentang riwayat dari beberapa hadis yang dia terima dan dia dapat. Berarti lamun 10 guru memberikan satu orang 10 pertanyaan, berarti total pertanyaannya berapa? 100. Dijawabnya 100 pertanyaan cuman dengan satu jawaban, tapi itu yang menyebabkan dia komelot. Jawabannya naon? Teu nyaho. Aslina ngan teu nyaho Bukhari jeung teu nyaho urang beda. Urang mah pure teu nyaho, da teu pernah neangan. Matak mun hayang embung poho Quran, mau nggak kalau kita tidak lupa terhadap Quran? Kan memang ngapalkeun teh pohoan wae nya. Mun embung poho tong diapalkeun. Dan nusok poho mah nusok ngapal. Paham tuh? Canda lahar Bukhari teh puluhan tahun ngumpulkeun ribuan hadis teh, didesertasi di puncak penobatan sebagai imam hadis. Diberi 100 pertanyaan, dijawab dengan hanya satu kata, tidak tahu. Akhirnya dinobatkan, benar Bu. Karena hadis yang dipertanyakan oleh setiap guru 10 pertanyaan tentang hadis yang diriwayatkannya itu sanadna teu nyarambung, memang dibikin pabelit. Dan Bukhari jujur, saya tidak pernah menerima periwayatan seperti itu. Nu asli lamun ieu. Maka saya katakan tidak tahu. Tidak tahu. Tidak tahu. Tidak tahu nanti berbobot. Eta bedana urang jeung Bukhari teh. Kita kan umat Rasulullah ya, Allahumma sholli ala Muhammad. Rasul teh badannya sehat. Why? Kenapa? Karena sedikit makannya. Kita umatnya, aku umat Rasul tapi badannya tidak sehat karena sedikit-sedikit makan. Bedanya. Rasul sehat karena sedikit tidurnya. Kita umatnya tidak sehat karena sedikit-sedikit. Paham? Liarnya. Hayu orang liar berjamaah. Balik deh kanu tema, mentransfer dosa lewat lisan tergantung inputnya, asupannya. Maka nggak bisa kita judgement, kita punishment, kita judging, menghakimi. Hei, apa kabar? Di atas langit ada langit, di atas yang tahu ada yang mengetahui. Ini ada kisah nih keren nih, menginspirasi. Ini ngomong tong sok sakola. Ayalah studi tour naik kapal pesiar, sombong dong mahasiswa sok turis. Ningali si nahkoda kapalna hideung cakeutreuk nya dari laut wae meureun angin laut. Pak, nggak ada niat ngerubah nasib? Emang kenapa Dek? Di kota lebih menjanjikan Pak. Saya kuliah, kalau kuliah mah kan bisa ke laut, tapi yang di laut kan nggak pernah kuliah, kan geus mulai ngahina. Seri we. Oke, nggak apa-apa. Ada, saya mah udah nasibnya seperti ini. Tiba-tiba KB merolong ngasih bapak eta teh. Naon istilah nama primitif ya, kuno ya. Dasar orang udik, kampung, pedalaman.
ngahina kan, merasa dirinya sekolah gitu berharga. Tapak sekolah mah ijazah, tapi tapaknya sekolah mah akhlak. Beda ya. Bukti kalian pernah sekolah tuh punya ijazah, tapi bukti kalian pernah nyakola tuh akhlakna, nyakola tuh, ngomongnya nyakola tuh. Kuliah tapi ngomong tuh nyakola ngahina nelayan. Tiba-tiba badai datang. Sejenak badai datang mengoyak kedamaian. Nu paling damai didinya sah. Si nahkoda itu sendiri. Mana hasil kuliah teh? Masih sana mah arutah we. Maraban lauk. Hati-hati ya, jangan ngundang Ustadz Epi, sekolahnya nggak jelas, keilmuannya nggak jelas. Ayo Quran ilmu lain. Ayo Nabi sekolah tuh. Hati-hati jadi muriding kieu teh. Loba eta teh kelasna berilmu, berarti dia nggak paham ilmunya. Maksudnya paham ya? Tasdikun biqolbi, iqrarun bilisan wa amalun bil arkan. Tong ramena nahuntu ngaharuntu weh. Tapi masalah nggak selesai. Maka saya kurang suka Indonesian Lawak Club ngabalodor kan. Tapi nu aslina eta mah nu plesetanana. Ya. Nggak selesai dengan bicara. Lalu orang bisu dapat amal nggak dari pembicaraannya? Tetap dapat amal kalau dia ikhlas. Oh ini orang bisu juara nge-market buku, tukang nugagu tapi marketing buku ku masuk nawarkeun anak. Ku sabar mah sukses. Ulin ke stasiun kereta. Pak, buku pak, buku hampir pak beli yang bubur. Buku pak, buku Ustadz Epi yang baru pak, titik balik. Epi di rebound, ke kaplet, tapi ngepret, nanti terbit lagi Miracle of Voodoo misalkan. Jelema teu minat baca ge nya. Ninggalin market nang kitu mah. Canggel ge jelema ngomongna. Cep gandeng cep. Pesere ku bapak kabeh cenah. Pak kalau nggak beli nggak apa-apa, tapi izinkan saya membaca buku yang saya tawarkan ini sampai tamat. Kan ngancamnya. Aing ngadenge maneh nawarkeun wae geus rieur. Komo ngadenge maneh maca buku. Saya beli kabeh minimal payu lah. Bukan itunya, keikhlasan bicaranya ada nggak? Itu nepi ka diemple-emple ngomong teh karena naon ya teh? Punten, menghafal Quran tuh baik, sepakat ya. Bacaan Quran juzina aswal takum bil Quran, nadanya diindahkan tuh keren, dianjurkan. Bacaan yang paling baik menyerupai Rasulullah itu Ibnu Mas'ud kalau melisankan Al-Quran. Aina jarago barudak. Tapi tinggal akhlakna, menyakiti orang enggak. Nah tadi yang ahli tahajud, ahli sedekah, si ibunya bigos, biang gosip. Tapi aja mah biasa-biasa kajiannya sewaktu-waktu ada gimana ngongkosan diajak. Tapi dia nggak pernah menyakiti hati orang dengan lisannya. Jadi mudah-mudah ringan, ya, gampang-gampang susah. Kudu ngaji. Maka ini ayatnya surat Qaf. Walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Untuk lebih berhati-hati dalam berkata-kata dari pengaruh bisikan, sadari kunciannya adalah mau ngomong hati-hati karena ajalmu Ijra'il lebih dekat terhadap ulat lehermu. Paham maksudnya? Allah mau ngomong apik, mau ngomong hati-hati. Eta Allah gigireun Raqib Atid petugasna, terus Ijra'il. Inna nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, lebih dekat daripada ulat leher. Tiba-tiba klik, kematian husnul khotimah. Jelema keur ceramah kieu tong diaminkeun nyontohan. Bruk. Karena kebiasaannya. Keur mengbal, sugan teh atraksi. Pernah lihat video itu? Ternyata
Israil mencabut nyawanya secara paksa. Salto nyeri dicabut nyawa ge Nabi teh sampai keringetan. Kaitkan dengan transfer doa via lisan. Hati-hati eureunnan nganyerihatekeun batur teh bentukna tulisan atau tulisan teh itu teh tina lisan ditulis jadi tangan. Jadi karya tangan, status, nyir-nyir, hater, netizen, sok weh. Itu yakin ke akhirat mah bahwa semua akan diminta pertanggung. Tak saya keluar dari zona itu pek rek ngaromong naon wae ge lah. Yang penting orang ulang nyari hatikeun batur karena terbagi dua lisan ini. Ada kasar tapi kasur, ada lemes tapi limus. Tahu kasar tapi kasur? Darawat dawat. Tapi orang jadi ketawa gitu. Nah tukang dawat eta teh payu dadagangna lain ka jelema tuh. Tayana anjing ngalencar neangan tukang dawat. Ya. Paham maksudnya? Itu fakta. Lebih respect kepada notification Quran atau notification WA, Instagram dan lain sebagainya? Tanya diri. Itu tong diomongkan. Dan ngomongkan diri ke goreng. Aika hadean. Alhamdulillah ya. Saya lagi diuji. Nya aiku tahajudna di keureuh mah nya. Alhamdulillahnya segala kahayang tadi gampangkan. Saya baru dapat endorse hadiah 1 unit rumah harga 1,3 M. Tidak hanya itu, barokah di muka gerbang nanti muka sorangan. Nis aya mobil, nu dipikahayangku saya Alphard, Rubicon, terus motor Harley. Kan sukses dunia mah 3 H, Harley, Haji, Hammer. H4H, Haji, Harley, Hammer, hayang kawin deui. Bersyukur dong, misalkan bersyukur dong tahadus bini mah saya ceritakan eta mobilnya kan memboga barang anyar mah nya sok mun meuli motor anyar nya ge menang anyuk pasti setiap geus dipake dikumbah 2 bulan mah eta teh jago 2 bulan mah geus ka ditu nama kumaha sorana roream telatna geus ngajugru we sampai kandol letakna tiap ada yang baru tuh dikumbah sebro. Satu ketika mah pas ngumbah mobil eta keheul teh aya manuk entrep na mobil teu ukur entrep cerot modal ku saya digebah disebrot ku cai hiber pindah ka nu lengler nu unitna teh anyar keneh digebah ku si teteh teh aya itu burungnya hinggap lagi di mobil aya yang baru ngageleber ka imah entrep di nu TV nu 50 in kebal ku indung budak teh ya atuh ya manuk pindah ka nu kulkas anu 3 pintu asup ka kamar ngacak-ngacak perhiasan ngageleber ka nu parabola nya urang kan rangkeun eta benda-benda tapi seperti yang mengungkap rasa syukur ngaranna bahaya lisan sum'ah ingin didengar kebaikan-kebaikan kita penyakit lain nya mun teu ngaji mah moal kapanggih urang lobana status kebaikan-kebaikannya tak diimbangi nyen status teh ku kagorengan banget goreng upload hese nanggap pesan teh kan anu teu paham mah contoh saya malam tuh di Limbangan upload dong videonya bukti rindu ke orang Limbangan bahwa Limbangan pernah ada kegiatan orang teh hutang gitu kalau sekarang ada yang dari Bangka Belitung datang karena lihat Ustaz Devi di Instagram aja pengen ketemu live dan kalau ada waktu diundang lah ke Bangka Belitung boleh lah asal match kan rame tah anu teu bisa datang Ustaz eta lembur abdi Ustaz alhamdulillah tersumbing ke lembur sayang tidak bla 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 tapi kalau orang yang kepentingannya simpel tapi sedikit berpenyakit kan komennya teh bagus sih ceramahnya cuman itu kok cewek ikhtilat curanten tong ngomong na jero hati teh tanyakeunnya ka panitiana terus urang kudu meresan ibu-ibu bu mundur rek irang ngajina kan ibu-ibu garis keras mah teu ngartinya dengekeun kan urang teh kadang dikupluk kadang didudukui make dudukui jika Michael Jackson ngalewatin mobil teh
apaleun kan parfum beda nya cel Ustaz Devi kan celetot bari dipurilitkeun teh ningan dikodok teh di nol bajar mama celetot purilitkeun urang teh mun balik ngaji teh ceurik mun mandi teh peurih garareuneuh kekerasan dalam rumah tangga kan eta teh hese ngajelaskeun ka periji teh Bu tong nyiwit Bu mantak beuting mah cik Pak Iqbal saya wudu dulu Diden wudu lah Den tuh kadengeun ku banser teh punten ya Ustaz Depinya sudah wudu anggeureuh anu noel ih leung awewe ya lalaki rujit kan jadi aduh kudu sabar tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr sabar tenang mungkin mereka belum paham kan saya sedang sedikit paham kan tapi kan mun orang butuh penilaian jelema kadang telinga kita nggak kuat dengan lisan-lisan yang kemudian ditransfer lalu kita salah sikap jadi dosa ka urangna udah bijaksana saja mungkin belum paham tah solusi biar tidak banyak mentransfer dosa lewat lisan sebelum tanya jawab ada dalam Quran surat Al-Hujurat namanya tabayyun verifikasi datangi bener teman yang ngomong gitu karena yang lempeng mana cek si itu hideung jonyo gimana Bang mana ngomong hideung heuh emang mana yang bodas oh heuhnya beres teh sekali deui geura da informasi mah kadang lisannya jarang nepi karena ceuli ayeuna loba lisan ceulina da digigir jarang berfungsi cik verifikasi lah namanya fatabayyanu jangan serta merta engkau tergesa-gesa ketika orang-orang fasik membawa berita ngaranna hoak tong langsung dikonfirmasi disebarkeun deui di-share deui di multi level marketingan MLM mulut lewat mulut sampai yang pernah saya praktekkan misalnya berbisik ke sini ujungnya yang tempo hari di sini mah ceritanya jadi lain orang ngomong orang balik di Korea sih ngomong Ustadz balik di Cikadut nyambung teh ceri daging jadi cek orang teh ya mengapunten lisan maqasidul lafdi ala niyatil lafid maksud satu lafad tergantung yang melafadkannya misalkan di YouTube pernah kan sama lempengnya nying gitu kan nying amit cenah engkau Ustadz tapi ngomongnya kasar hei apa kabar apa kepentingannya nih mengkritisi boleh dikritik membangun tapi udah dasarnya dengki ketahuan dengki loba ternyata WA yang masuk daek ngadengikeun kana Ustadz eta ngomong lagi terjelas bisa menurut saya beda dengan bisa menurut Anda saya buktikan menurut Akang bisa apa? Ya bisa dapat sama racun ya pajeng nyawa pajeng cek Akang non payung payung ya anjing kasar ai anjing lemesna naon non gogok mah sarana bro gog anjing lemesna dihamplas oh gawe ngamplas anjing cek Al-Quran anjing kal killed kal hinjir seperti babi seperti monyet seperti anjing nyai cek Quran kitu nya kitu ti dituna sakitu tengah batikeun wantun geuleuh tu wantun lah geuleuh ai ningalin aku kacamata dengki mah nya rujit weh oh nya geus weh urang ngupahan diri weh banyak baca weh cek Allah tapi tong boro ka maneh ka urang yang nurujiteun pertanyaan aya teu nu ngewalin ka Allah loba usum salat harare-hare teh keur ngewa ka Allah aya rezeki ti saha sigayana ta usum kurban domba nu saha urang nu saha rezeki ti saha maka diancam nu teu kurban pada aya kemampuan kurban tong ngadeukeutan tempat salat kami lainnya reka masjid ai kabeh ge bumi nu terhampar mah tempat salat berarti jelema eta teh pantes cicing di bumi Allah kitu tafsirna teh anu tara salat atau ka hadis eta sing saha nu boga kemampuan kurban
tuluy teu kurban pala taqrabana musallana, tong coba-coba deket ke tempat musola kami. Yes, keur maharoream dicarek. Kan lisan tergantung menyampaikan informasinya. Jika ayat fawailul lil musallin, celaka orang-orang yang sholat, nu sholat mah teu pisan manggil ayat potongan ayat itu teh. Yes, cek aing mending tara. Mending tong bebel. Nu osok wae cilaka komo nu ta nya. Ya teh hese teh nerangkeunna. Sorry seperti teu nyambungnya sambung-sambungkeun we karena persoalan itu pajo yang tercecer. Kira ente pandi bari rek sare maksud si ustaz naon ya? Paham ya? Maksud si ustaz naon ya? Da beoge bisa ngomong ya. Ai beong ngartieun teh naon nu diomongkeunna. Assalamualaikum, assalamualaikum. Anggar we paeh nama kiek-kiek. Beok saritem, beok saritem. Oh, seorang loba ngomongkeun agama tapi teu tina hate hayang kapuji ku jelema narsis. Membaca Quran pun di Mahkamah Konstitusi Ilahi lasut lisana karena ingin dilihat sebagai qori hafiz. Tetap belajar mengaluruskeun niat nu hese. Kita niat ngomong kasar teh naon ya teh? Kasar tapi kasur. Contoh. Bro, tong ngebeakeun heuh, kan situ candahar. Sorry tad. Nyaman ya. Tapi orang ngomongna kieu. Saepkeun we sadayana mangga mamam la ilah. Nyeri teu? Bukan masalah kasarnya atau lembutnya. Contoh, dalam Al-Quran masalah lisan ke orang tua hati-hati. Fala taqul lahu ma'uf. Jangan berkata ah. Ah nu mana ya? Kan ah teh loba. Nya ih. Can maknanya beda-beda. Lain ulah nyebut ah kasih mama. Ulah sampai omongan teh nganyarikeun hate kok. Tak eta sebenarnya lain ahna. Ai babi haram. Bisa teu haram darurat mah. Anu jadi beuki. Contoh, ke camping. Kemarin camping spontan, waki inditna maghrib karek masang tenda. Lapar dong. Naonan nu aya dahar kecuali babaturannya. Daya kene dahareun. Ceritanya tersesat di leuweung teh. Di Aceh banyak cerita dari para TNI yang pulang dari sana. Saya mah pernah ada daging babaturan tad bakat ku dahareun jadi geus maot dikeureut. Saking berarti darurat tubihul mahdurat hukum fikih mah. Nu tadina teu menangi jadi menang. Nu bahaya tina darurat eta balik ke Bandung posisi aman jadi hayang. Asa ngeunah kamarinya. Saya babaturan rek di dahar ya. Jadi Sumantonya. Sumanto kan keur di sidang lucu. Kenapa kamu suka makan tulang orang? Sumanto teh suka makan tulang orang. Kenapa? Jangan dimasalahin, apapun makanannya, yang penting teh bahasa sastra. Apapun kata-katanya, dari niat seperti apa kata-kata itu, kata-kata hati-hati berkata kata-kata kita kurang hati-hati karena berkata-katanya tidak pakai hati. Maka aya istilah seepkeun we sadayana mangga tapi nyeletit karena hati teh. Maka dalam Islam tidak boleh ngomong kanu keur dahar. Tepkeun heula komo diambekan mah. Saya pernah sakit hati. Balik sekolah telat. Terus ditah dahar dipaksa ke dadi omongan si mamah nu ceurikna. Cik atuh Pak, omongan budak teh sampai sekarang membekas. Maka saya hati-hati mau ngomong ke anak tuh dalam posisi seperti apa nih anaknya. Ini kan ilmu. Maka Rabbi jidni ilman warjukni fahman. Bukan ilmunya yang tidak bertambah. Ketika dapat ilmu bertambah nggak pemahamannya. Maka yang paling ringan adalah jangan ingin dinilai orang. Tapi hati-hati ketika kita akan menyatakan suatu kepada orang, bernilai tidak kata-kata itu. Dan Nabi Musa mah cadel. Makanya ada doa untuk Nabi Musa untuk tidak mentransfer doa dengan kata-katanya. Doanya ngesarapa kabeh. Rabbi srohli, kata-kata yang tidak jelas itu dari hati yang sempit. Alam nasroh laka sodrok, Rabbi srohli sodri, wayasirli amri. Urusan jadi mudah teh mun ngomong lancar. Ya,
Samun aya operasi kan ngagebeg da supir teu boga SIM kabeh. Tad operasi bedah naon ya? Lain gabungan. Sok maju maju. Beredim. Angger dibuka. Bukakeun kaca, angger dicegat. Bukakeun saeutik. Diatur kata-katanya. Ada apa, Dek? Kaget kan? Silakan Pak masuk. Lanjut. Kareko kata-kata ada apa, Dek? Tegas pada aing leutiknya. Sangana komandan merenya. Ada apa, Dek? Langsung, silakan Pak. Karek penegasan katakan, tak kudu jelas ngomong teh. Dan saya mau keur bawang, terbuka duit di jalan, bensin ngaplek, anu keur ngaspal, cokot teh, besi tina mobil, colok we aspal teh. Mana ya pimprona? Ciga nunya weh. Duh Pak, mana ya ngaspal kieu? Iya orang apa? Jatah aspalna nangan sakieu, jo datang memere amplop. Nya geus sing benernya ka hareupna mah. Bawa. Ini mun ditilange ada apa, Dek? Kumaha ayeuna warawuhnya? Tapi tetap mawa surat SIM jeung STNK. Maka merdeka bukan bebas tanpa batas, termasuk berkata-kata. Merdeka karena kenapa bebas? Merdeka karena paham batas. Contoh terakhir sebelum kembali ke ayat. Kasus mun di jalan menghi operasi. Psikologi kena dong. Nah bet ngarenjak mun urang mawa SIM jeung STNK mah nyaman we nya. Ibu. Mana Pak? Ayah kalau. Hok beda geus di jalan Jawa, SIM beres hanet keneh. Powan unggul garelis. Kan powan paling sieun mun surat-surat lengkap. Balik di jalan Jawa makan hanet keneh SIM lagi. Butilang atuh bulah. Sadore wae. Jadi merdeka itu bukan bebas tanpa batas. Berkata-kata akan bebas kalau dia tahu batas kata-katanya itu kapan saatnya digomong. Maka ada ayat, ada hadis tentang kul khairan aw liyasmut. Kalau tidak bisa bicara benar, diam aja udah. Karena diam pun yang tadi digunting letah, karena diam. Ngomongna cicing nawe masalah. Ngomong matak biar ngomong dan diamnya ngomongnya tidak bermasalah. Isi hati ku iman ngarah bener, otak ku ilmu ngarah pinter, terus ngomong supaya jadi jelma anu bager, omongan anu bager gitu ulah nganyerikeun hati batu lah eta intina lama. Supaya berkembang kasusnya, karena memang masalah lisan ini paling berat, kata Imam Al-Ghazali, di antara yang paling jauh naon? Masa lalu. Yang paling dekat kematian. Yang paling ringan meninggalkan sholat. Yang paling berat dosa. Yang paling tajam lidah. Eta letah teh duh cek Nabi nu paling dikhawatirkan ti umat kami teh dua, lidah dan parji. Ngeri. Yuk mana Pak MC silakan kalau ada yang mau bertanya tentang mentransfer dosa lewat lisan, karena bab lisan juga nanti ada kitab khusus al-lisan. Baik, alhamdulillah telah kita ikuti bersama kajian tentang bahayanya lisan dan podcast juga Ustaz? Yep. Oh, alhamdulillah. Buat yang bertanya. Tapi sebelum Ustaz lanjut ke pertanyaan Ustaz, akan ada sunduk terlebih dahulu Ustaz. Silakan kepada panitia kami persilahkan. Insya Allah dana yang terkumpul akan digunakan untuk kajian, untuk membantu untuk event-event, untuk membantu supaya terlaksana menjadi lebih baik insya Allah untuk bermanfaat ke depannya. Sedikit bocoran Kang, ikut iklan dulu. Nanti pada Isya, pada Maghrib dah ukhuwah teh. Isya ya, pada Isya ada refresh dulu sebentar. Pada Isya perjalanan hati menuju tanah suci. Ini lanjutan kajian dari Cirebon. Jadi safari perjalanan nanti menuju tanah suci yang berniat haji, umroh, ikuti kajian malam ini. Kita kasih treatment bagaimana kita percepatan menuju terpilih sebagai hamba Allah yang diperkenankan untuk bertamu ke rumahnya. Nanti pada Isya di Al-Ukhwah. Oke, baik, mangga silakan kepada panitia, mangga dipersilakan. Dan Indah Ustaz. Baik, dan selanjutnya sebelum dilanjutkan ada info, insya Allah di tanggal 9 September 2018 akan ada Amazing Muharram yang ke-7
dengan tema hijrah untuk negeri, yang insya Allah akan diisi oleh Mas Yoyok Warung SS, Ustadz Fatih Karim, Ustadz Asep Supriyatna, Ustadz Evi Effendi, Ustadz Irwansyah, dan Zaskia Sungkar. Dan insya Allah akan dilaksanakan di Trans Convention Center dari pukul 8 sampai pukul 3. Dan untuk registrasi ada langsung ke nomor 0821 148 82161. Untuk informasi lebih lanjut nanti di belakang boleh nanti diambil di panitia. Dan di sini ada door prize banyak, Ustadz. Tapi door prize yang pertama saya ingin berikan pada orang yang datang ke sini yang paling jauh dengan waktu durasi yang paling jauh. Boleh angkat tangannya yang datang ke sini menggunakan durasi belum yang 5 jam. Ada 5 jam untuk datang ke kajian? Bapak 5 jam? Berapa? Lebih? Subhanallah. Bapak dari mana? Dari Lembang? Oh, Palembang. Palembang ya. Subhanallah. Dikasih saja. Bapak dari Palembang naik kapal selam, Pak? Ustadz, ya jeng iya lah. kapal selam lagi sanes di kenang-kenangan. Biar ada bacaan di perjalanan. Alhamdulillah. Oke. Kapal selam gue orang Palembang mah dituang, Ustadz. Mangga biasa di estafetkan. Mangga alhamdulillah. Dulu tuh cekap kaosna kangge puterana nyapanya. Mangga. Selanjutnya ini Ustadz. Yap. Pakai kuis saja. Apa? Buat yang nanya. Iya Ustadz, untuk yang bisa jawab pertanyaan, tapi ini tuh Ustadz untuk ahwat Ustadz. Berapa Ustadz? 3 ahwat 1 ikhwan. Baik, berarti silakan bagi yang ingin bertanya untuk ikhwan, mangga duluan Kang ya, sudah duluan. Mangga, silakan mic-nya dibawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Ustadz, saya Raskal dari Cimahi ingin bertanya, kalau misalnya kalau lagi sholat sendiri ya biasanya ada teman gitu yang ngeganggu, kita tuh lebih baik ketawa dulu atau nahan ketawa gitu. Aku mah lucu si Gabumerang. Oke, ini terjadi dan pernah menimpa. Kusaya mah lain diajak seri ku bedi angin, pas ruku bedi angin doa. Kumaha ieu menyikapi jelema nu kieu? Lanjutkan salat atau tenggelan heula? Salat itu nggak boleh dibatalkan kecuali kentut dan buang air. Tahan. Karena urusannya Umar mah sampai terbunuh dalam salat. Umar teh jelema wanian, tapi anu ngabunuh keur salat mah teu ngalawan. Komo kudu ngajak heureuy, antepkeun we. Ya. Jadi berat. Ini masalah fikih. Ustaz da ngagodana edan pisan. Salto ngomong jingkang. Sama ya dalilan. Nabi dulu masjidnya tidak seindah masjid kita. Ada satu hadis ketika Nabi sholat ada kambing lewat. Kebayang tuh masjidnya juga kumaha mewah asup. Mantap menjelema ayeuna teh asup ka masjid cik era ku me. Zaman Nabi mah mewah asup. Nabi merapatkan ke dinding. Artinya gerak boleh. Nya anu ngaganggu mah. Ai salat khusyuk teh pengertianna teu kapangaruhan kudu di luar salat, lain sadar urang teh keur salat. Aya orai keur salat dipacok di harewe. Mati rasa. Berarti khusyuk itu Nabi nih, bab khusyuk. Ketika Nabi ruku, cucunya naik dong. Da budak detik mah kitu di mamana ge. Sujud naik dong. Nabi jaya teh. Tiba-tiba langsung naik sekalikeun. Pertanyaan Nabi khusyuk teh. Nabi khusyuk teh. Wawani orang nyebut pangusuna salat mah Nabi, tah khusyuk Nabi mah kitu. Ayeuna anu ngaganggu salat singkahan we. Hinggahan we. Ngaganggu terus tad. Cek Nabi mah ciduhan. Kan lamun ngimpi panggil jeung setan. Nah sare nyiduh ka kenca. Siapa nah? Wah, you know ngaranna teh naik mer pisan. Wah. Saya nyiduhan enggak kenca teh ani beunang. Naon ya? Cek Nabi.
Nabi gitu nya nyamankan diri out of the zona maka boleh pindah kan orang masuk wah jeung si nu ngagodana teh puas di nu ngagodana teh keentrepan setan dan setan mah hinggap kana cocunguk kana ucing saya pernah tuh sholat di pajagalan tapi udah malam gitu aduh can sholat keburu akhir di terasna deket KWC tapi ada serambi gitu sholat sama kan diutak-utak ucing jauh begitu tina kolong roda sangana ngareyan manehna kumaha tah eureunkeun we tong dipaksakeun eureun ngadon cicing gitu digabruk pindahkeun tong entong yang geus tuh mun riweuh gitu jadi Kang mun bisa sekuat tenaga salat mah tong dibatalkeun kecuali ku sesuatu yang keluar dari pintu depan dan pintu belakang tak teangan salatnya numpang nyaman tempat numpang nyaman di masjid ya itu salatnya salat apa itu salat wajib mah di masjid lain hah bentuk heureuna juga kumaha hah hayang nyaho hah gangguna kumaha mudah-mudahan sing goreng sok yang lainnya nih hadiahnya titik balik door prize-nya mangga nggak apa-apa cowok juga kasih nanti ke siapanya jadi akhwat 2 ikhwan 2 kita buku terbaru Rebound buat saya ada Ustaz hah? enggak Ustaz ya. jadi Ustaz boleh cowok dulu nanti akhwat sambil mic-nya dikatasin yang mana Ustaz? Sok bebas lah nah, biar bijak itu yang belakang tuh oh itu Ustaz sekalian bawa aja Ustaz ya punten baik dan sebelum pertanyaan silakan kepada panitia yang mau sunduk katanya silakan mangga insya Allah dananya akan digunakan untuk membantu untuk kajian-kajian event di Masjid Trans 2 Bandung seperti itu jadi mangga yang mau menginfakkan sebagian rezekinya kami persilahkan mangga. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi saya mau sok nanya cancelannya diisi ya unfik alaik ketika kau keluarkan Allah ganti sok saya mau nanya kan kalau lagi ngajar kan muridnya tuh kan nggak semua Islam. Nah di sisi lain kan saya walaupun saya ngajar olahraga, tapi saya pengen ngajak si muridnya tuh buat misalkan buat lebih percaya ke Allah, lebih yakin ke Allah. Kan di sisi lain kan ada yang non Muslim nih. Nah ikut ngedengerin dong, ikut belajar. Nah gimana sih kita nyikapinnya tanpa membeda-bedakan antara si A si B-nya gitu? Kumaha Anda sebagai seorang pengajar sementara di kelas teh orang rangkeun tauhid enggak jadi ngajak gitu kan beres di belajar nih saya kasih sisipan gimana sih kita biar lebih dekat ke Allah kita biar sholat bareng terus yang jadi masalah nah kan waktu kayak ngajak tuh kan nggak semuanya Islam nih nah gimana sih kita biar nggak beda-bedain orang gitu udah dibedakan emang lempeng weh justru dirinya dakwah mah jadi dakwah mah justru keluar Islam ya ke Islam menguatkan justru dakwah mah kudu dinu kitu untuk saya loba nongkrong di kafe itu teh ameh kadengin kudu teu pernah kadeng ngadeukeutan korsina teh ya long kurang nantepkeun mulai Kang pinjam korek sok mimitina hayang deket jika di Turki saya deket Blue Mosque kan loba kafe di dinya ternyata di Turki itu kurang kajian ini contoh ya kasusnya seperti Anda saya ngobrol di dinya tiba-tiba ya akhwat lucu pisan orang Turki saya seri ka orang teh orang kan nama kapegung hayang seri mah bisa hayang nanya tuh bisa itu embung Inggris orang tuh bisa Turki da orang itu bisa di Inggris riwa ku bahasa tubuh we geroan kurang teh ngegeroan tukang kapena make translator cik pangnanyakeun saya teh belenyah-belenyah wae ka urang bejakeun aing sebuah pamajikan gitu oh komen lah nya suka aja lihat cara kalian ngobrolin apa sih kan orang tengah beda-bedanya hanya geus disuguhan ku urang traktir sekalian akhirnya dia berteman di Instagram minta nomor WA saya pengen ke Indonesia belajar tentang Islam dan ketika kita belajar Islam di negara Islam yang kita pandang itu negara Islam
mentak juara nih cicing di Bandung menang kajian juga gitu. Di ditu mah jadi aneh ya. Aya nu ngaji di kafe ngobrolkeun agama di kafe teh. Sampai bonusnya apa? Saya tumayar dahar. Syekh nyebut nage. Syekh Imam Effendi ka urang teh. Caing ketirahan ganti ngaran. Ternyata di ditu mah Effendi teh jalan. Aya jalan Epi Effendi teh ngaran jalan. Jalan teh Effendi, jalan tol Effendi. Jadi orang teh tol gitu. Entah orang pede pas di Turki dipoto handapun ngaran eta, yang ngaran urangan. Jadi seharusnya memang justru dakwah mah dinu berbeda. Sugane ka banding. Kemarin saya ceramah di Salman, kan ada yang masuk Islam. Ternyata dia nguping gitu loh. Sampai beberapa kali dia stalking, kepo di YouTube. Akhirnya menemui saya. Bener ya lurus tuh. Motivasinya apa? Perempuan tuh. Oh, udah yakin aja kalau Islam tuh asik ngenahin lah. Ya sok atuh bismillah. Tarariwa saya mah sahadatan. Hati-hati ya, yang berat tuh istiqomahnya. Jadi terus. Nah, yang jadi masalah apa? Takut menyinggung gitu. Entong. Justru di nukit tuh ceramah mah. Ceramah di masjid kieu mah geus aman atuh, hanya menguatkan. Tapi nukit itu mah kan jadi warna baru. Justru challenge-nya di sana. Seperti ka Black Sari, ka Saritem sok datang. Teu kudu jadi pemain. Hasil kerkari gituan belum. La ilaha illallah. Ngajakeun salat didinya. Salat jenazah Allah. Teriwanya. Jadi dakwah itu mengilhami bukan menghakimi. Antep justru kudu diminengan ngobrolkeun tauhid di nukari teh. Biarkan mereka bertanya. Keren pertanyaannya. Sok Ahwat. Ahwat bawah dulu, nanti Ahwat atas. Ahwat atas juga tadi. Baik. Silakan Ahwat yang mau bertanya. Terlihat tadi yang angkat tangan duluan itu yang paling belakang ya. Mohon maaf. Ya, yang warna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz, saya tuh ini amanat dari temen ya. Katanya dia punya calon beragama Islam, tapi agamanya kurang kuat. Masih jauh lah ibadahnya gitu. Bukannya dia merasa suci, tapi dia agamanya kurang kuat lah gitulah. Terus dia teh karena dia gitu udah gimana mungkin terusin harus putus sampai nggak diterusin gitulah. Makasih ya Ustaz, segitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Seorang boga calon Islam sih dan agama nanti kurang kuat. Lanjutin jangan. Sementara hati sudah susah move on. Ini masalah ragu berarti kan? Ragu? Mencek Nabi mah dak mayuri buka ilama la yuri buka. Mudak ibadah ragu, tinggalkan yang merugikanmu itu. Can jadi wae geus ragu, komo geus jadi. Sekali deui. Nabi mah simpel orang tapi dalam. Nu ragu mah tinggalkeun. Sampaikan kepada teman ibu, ragu tinggalkeun. Ulin ka trans loba keneh nu teu ngaragukeun tah. Kan persoalannya agama nggak kuat, di dia karuat tinggal di tadi diuk, ya karuat agamana, ya tinggal balik era meren, bejakan ngesan gitu, mohon masih resah temui Ustaz Epi, gelis tuh bu, normal dong, siap, sok jadi ragu tinggalkan, mana MC-nya, kalau luhur, Di atas. Tuh ayat tuh. Sudah di atas tadi. Ini ibu duluan ya. Assalamualaikum Pak Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi. Bicara soal transfer dosa, ini ada sebuah keluarga di mana bapak yang membuat atau menciptakan prasangka buruk kepada anaknya, di mana bapak ini menciptakan
pilih kasih antara kedua anaknya. Nah, pertanyaan saya, apakah yang berdosa dalam arti kata bapaknya yang menciptakan ketidakadilan sehingga membuat anaknya berburuk sangka, atau anaknya yang berdosa juga untuk berburuk sangka kepada bapaknya? Artinya mentransfer dosa, apakah bapaknya menciptakan dosa buat anaknya ataukah anaknya yang menciptakan dosanya sendiri karena berburuk sangka? Itu yang pertama. Yang kedua, kalau boleh Pak Ustadz, bagaimana mensinkronisasikan antara mata dan lisan? Karena kadangkala yang namanya lisan itu berucap itu tidak lepas dari mata, bahwa apa yang dilihat itu yang kemudian terucap di lisan. Itu aja sih Pak Ustadz, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kan sangat normatif. Tadi saya buka hamdalahnya dengan alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Pasti ujian itu datangnya warna-warni, rupa-rupa. Yang diuji ku bapana, jika Ibrahim diujinya ku saha. Yang diuji ku anakna saha Kan'an, anakna saha Nuh. Yang diuji ku istrinya Lut. Yang diuji ku dulu-duluna Muhammad. Ini anak seperti tidak diberikan sikap adil oleh orang tuanya, lalu orang tuanya seperti berpihak kepada salah satu anaknya dengan memberikan pemahaman atau sikap atau kata-kata yang sepertinya kurang resep kanu hijina deui. Ini mah anakna yang dituntut kedewasaan, karena bicara orang tua mah bicara hormat. Bicara hormat mah bukan karena orang tuanya, tapi bicara ini perintah Allah. Kompersinya Ibrahim diujina ku bapananya riweuh pisan, tapi tetep hormat ke bapana mah. Artinya anaknya yang harus ada ilmunya, sampai kalau muncul persoalan jadi pertanyaan, kan itu masalahnya. Nah, sampai jadi masalah ini teh kenapa ini teh? Cek gimana yang jadi masalah bukan masalahnya, bagaimana menyikapi masalahnya. Nu penting mah budakna tong ngapangaruhan gitu. Nah, anaknya yang harus kongsi. Teh, tong sarwananya kan si bapak teh geus kolot. Kadang memihak seperti saya, punten, saya harus gentle. Saya punya anak 4. Da kanu gede mah sok jarang komen. Karena gua banget gitu loh. Kanu cikal mah sok beda. Pastilah ada yang dilebihkan lah. Tapi setelah mengenal agama, ternyata tidak boleh eta teh. Jadi lamun anu pangais bungsu diais, apalagi yang bungsu gitu loh. Paham? Ini masalah keadilan kan larinya. Jadi masalah rasa makan Nabi mah kanu kukumaha ge, aduh subhanallah. Nabi kalau jalan lihat anak kecil itu disapa lebih dulu. Tak sama mun tadi para pengih di ditu tah. Nyempetin ngestilat lembangan di mall. Pas ke toilet, pas keluar toilet juga antri sembako itu naon. Saya bilang dipoto. Cuy budakna manehna we popotoan. Cabakan budakna sing soleh ya. Nah usah nyabakan budakna indungna teu meunang. Soleh ya. Tapi juga aku mau nuleutik keneh pangkusok. Eta teh dalilan nyenangkeun hate batur, komo nyenangkeun anak sora. Saya tidak bisa menuduh orang tua itu tidak adil. Nya nu kudu bijak mah anakna we, karena lawan adil mah bijak sana. Maka mun aya nu teu adil lawanan we ku bijaksana. Paham? Nah, anaknya yang suruh kajian biar sopan menghadapi ayahnya yang seperti menzoliminya. Bisa jadi itu teh ladang surganya, ladang amal untuk dia masuk surga. Seperti Ibrahim kan sabar pisan gitu menyikapi bapana teh. Diuji teh kieu Ibrahim teh ahli tauhid. Diuji teh ku bapana cileupung pisan. Ditetah dagang patung gelot teh. Him dagangkeun patung cenah ngalah saletereun mah meureun gitu. Ku Ibrahim digugu teu? Digugu. Tapi teu wajib payu, mun payu bahaya, berarti loba nu musyrik dagangkeun mah dagangkeun we. Ngan ngamarketing kumaha urang nya. Patung torek, patung lolong, patung pego, patung lumpuh payu mah. Siga dagang roti, roti hapeuk. Roti. Tapi setidaknya ada ketaatan kepada orang tua yang setidaknya dihargailah perasaannya. Balik dirinya, ini petik saja hikmahnya nanti apa.
Balik tidinya bapaknya nanya dong, ajar, kurang ajar. Him, payu seberapa patung hari ini? Kurmarani pak, ada hari di rumah tangga tuh kedua hari. Mana emang patung mandi. Ibrahim berkesempatan menjelaskan, Pak, lamun tuh bisa mandi acan mah, ngapain disembah? Tersentuh dong. Bener oge hatena ngaku, mana masuk ke mana karep. Sampai puncaknya Ibrahim menghancurkan seluruh patung yang ada di dalam Ka'bah, tapi disesakeun hiji nupang badagna. Ingat kisah itu? Untuk menyentuh logika sing bener mikir teh, sampai akhirnya Namruz ngamuk ketika Ibrahim sebelum dibakar. Mana sianya nu ngancurkeun patung? Seri Ibrahim nya sok rek nuduh mah, tapi kan ngampakna ya di numpang gedena, berarti si eta. Berarti Ibrahimnya sok heureuy. Tapi orang nu ilmiah. Nah, ketika orang tua bersikap tidak adil, itu perlu pendekatan ekstra, tong dilawan, tong didebat, da orang masuk ngerasa pinter, mungkin dia belum paham. Dekati dengan cara terbaik. Punten, kisah satu lagi yang saya alami. Nu masantrenkeun saya saha? Si bapak. Nu ngabiayaan si bapak. Nu ngadoa si mamah jeung si bapak. Di pesantren dong liburan. Balik ke imah. Langsung kan ceramah hareupeun si bapak, Pak, tong ngurus hayam wae. Kok bapak daek teh di kandangan. Eta si bapak, maneh teh nu nyakolakeun aing. Nah sia jadi nyeramahan aing. Luas tuh dong pelototan ge. Oh cara salah. Buru-buru lompat deui ke pesantren. Liburan kedua beda pola. Si bapak keur maca koran wayah kieu. Kopina can aya. Kentring Pak, kopi Pak. Tah, ya bener Mas Andren teh saumur boga budak kakara aya nu niuhkeun kopi naik dong grade-nya. Sok Pak, iya Pak Epi boga buku si alus Pak. Ah, buku-buku lah. Cing bapak ge keur maca buku. Iya buku Epi alus. Bab hayam. Ya. Si bapak embungan. Inung, bapak kopina tuh balah buku nama. Diinung lah kopina. Ini lain rasa kopi ya. Amis pak. Bisa aneh budak bapak. Oh barista tuh pak. Barisan tentara Allah. Pak ngeunahnya kopi. Pak kopi non hideung. Tapi rasana ngeunah. Buku ge pak baca heula gerak ke karasa. Tidinya. Demi kayana jadi DKM. Bukuna kembali kepada Quran Sunnah Munawar Khalil. Si bapak eureun dagang pas saya heula jeung si mama, urang mah yang maca buku ieu nepi ka tamat, nepi ka boga pasantrenna, nepi ka boga masjidna. Ada barokah dari sana. Hanya saya jadi ustad. Dongal puting meureun didoakeun. Pola ya, paham maksudnya ya. Jadi jangan judgement keadaannya. Itu teh cara Allah untuk kita lebih dekat dengannya, paham? Saya nggak berani menyalahkan orang tua yang jadi bahan pertanyaan di kasus ini. Mungkin ini ujian buat anaknya untuk lebih bijaksana ketika merasa tidak diadili gitu ya. Contoh deui hiji deui mempeng panggih kala hiji deui. Bu, ibu kadang suka teriak, "Dah, mana aya nu adil bab naon dah?" Cana naon we geus nuduh. "Dah, siga nu arenya mana aya ustad nu adil." Hei, pak kabar rek adil kumaha teu dipraktekkeun mah. Sakitu we heula. Aku qouli hada astagfirullahaladzim. Bada isa di auhwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.